Pancal ja uli. Halo. Sal bekomeng lah, guys. Sewa san yo gamelan. Aduh. Iki aluh-aluh san besuk. Cang ngigel mekibak buat gamelan kéweh sing ngemles. Masih cek one, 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 cek, cek. Angkat malih kidik, Pak. Angkat kéngkén. Oh, jani. Ai, luar biasa, Pak Saplil. Kéngkén. Dini bodi dija dan tengkulak kelod memang gumi mula sakti, Pak Saplil. Sakti kéngkén. Persilangan antara punyan bingin dan punyan gedang menjadilah kober. Oh, where are you saying here? Boy? Boy? Iya dong. Oh, which part of Ubud? The name of bungalow or maybe villa or hotel maybe? Oh, I don't wanna tell you. Oh. Top secret. Oh, secret? Bah. Top secret? Bah, kadén kang nganggur iya. You came here with your boyfriend? Oh. Oh, no. Saya udah ngerti. Kita nggak, saya udah ngerti. Have you been here in Bali? Already 5 days. 5 days? And you, You wanna stay more longer time here? Right? Okay. Iya. Apa, Bilwan? Iya, angut-angut. Eh, en sikit tidak, no, no, no. You know dancing? You can dance, Balinese dance? Iya, iya, kenapa? Iya, iya, iya. Oh, iya, iya. Siapa nanti? Orang tua ini, siapa nanti? Can you dance? Ah, right. Ya, iya, iya. Niki agem kanan. Nah, itu. Oh. Ah, oke, oke. Wah, gini. Agem kanan. Agem kanan. That's right, agem kanan. Ya, ini kejing, ini dinyanyikan, kejing. Kejing. You dance rejang renteng, you know? Ini tidak, Wan. Your gift. Go. Ada. Ini jangkau. Lagi. Nah, iya. Itu. Kéngkén kenapa nyelong nyuh? Oke, thank you very much, Tamara. Yeah. Nice to meet you. Yang berat yang cang sing nganten ya pejuang hiburan. Nah, cang nyuang kurang ji. Oh, iya. Wah, wayah. Tapi luar biasa, Bapak Sampil. Iya. Dini yén moné téh ageng karya di Tengkulak Kelod. Bener. Tapi pakaian jero mangku nu putih-putih bersih. Maksudnya nggih? Iya, yén biasané ada karya ageng kéné, yén cang pakaian jero mangku kanti selem-selem. Selem-selem nggih. Kéngkénan di bawah cili-cilipan. Misi nipan maksudné kan ngubuh nipan. Tinggal mumah. Oh, niki. Saja itu tengkulak kelod nih bersih, pakaian jero mangku putih. Oh, ciri suci. Ciri suci gaknya ada nak kerauh cecang jero mangku wé. Ada kerauhan? Jero mangku belincil. Bener. Jani nak untuné bo keles-keles. Untuné keles-kelesan. Ah, jani ngenang tirta di balé pelik kan tegeh. Hah? Jani jero mangku munggah bo kemo adeng-adeng seret, seret, seret. Tuh. Dia besar. Ya. Pas ngambil tirta. Pas jero mangku ngambil tirta, sing bo taun untun jero mangku wé keles. Mecelempung bo tengah tirta, pung, langsung kerauhan jero mangku. Kerauhan jero mangku. Saja. Damung Ida Betara, niki wénten mirah, langsung cang paling malu. Sing malu sing lain. Saja cang paling liu cang nunas. Wih. Bin mani cang mencret. Ada mencret. Nak gigin jero mangku keles. Makané saja umpung pas ci nepuk tamu, Hah? Cang nak bisa masih bahasa Inggris. Bisa bahasa Inggris? Bisa. Tekan. Tekan. Contoh. Contoh. Kata benda. Oh, kata benda gampang, tinggal tambahkan the. Meja. The table. Buku. The book. Pulpen. The pen. Penghapus. The pus. Ada. Penglaris. The race. Ada. Ini memang tangan lagi, tau. Mau petekan bisa sih? Mau petekan bisa. Oke, contoh. Bahasa apa? Bahasa Bali dulu, bahasa ibu. Tidak boleh melupakan bahasa ibu. Sik, dua, telu, empat, lima, enam, pitu, pitu, tiga, satu. Bahasa Indonesia. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Bahasa Inggris jadi? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Nah, pas pocol di masongkoh, pupuin jadi lebaran. Bahasa Jawa. Siji, loro, telu, gumrek. Ada, ada, ada. Siji, loro, telu, gumrek tuh hukum ya. Nak, nelenan, nelenan. Buron mau batas papat, cenik majalan ancong-ancong apa adané? Dongkang. Dongkang lah pada papat. Patuh sedang jelema. Paling kelih. Yankang. Nomor dua. Dikang. Nomor telu. Mangkang. Nomor empat. Tutkang. Liwat panakné lu. Ningkang. Buwet sih. Ningkang. Kedis. Kedis cuman motor punya kayu kedis apa adané? Kedis sebelah tuh. Lah pada papat. Patuh sedang jelema. Paling kelih, ha? Yantuk. Nomor dua. Dicuk. Nomor telu. Mangtuk. Nomor empat. Tutuk. Kak, ini liwat. Cang sing bani ngorah. Makanya sih menyampaikan sesuatu di hadapan umum jangan pernah menyampaikan dengan terbatas-batas atau tidak jelas. Contohnya? Harus lengkap. Yang pertama. Wayan belatuk, Madé belatuk, Nyoman belatuk, Ketut belatuk, Pekak belatuk. Yantuk, detuk, mantuk, ci otak ci ngeres ya. Sing otak cang ngeres. Men? Cang mara nepuk kejadian ci Pak Saplil. Kejadian iki. Ampurang dini karya agung. Oh. Di rumah sakit Gianyar karya agung masih yo. Karya agung apa? Rumah sakitnya kebakaran. Bobok. Seken cang sing nguluk-nguluk. Sing ada unduk, cang malin berita baru di anu media sosial sana nodo. Pada media sosial ci jelek. Nih mara sik cang terbaru. Engken dong. Itu ada kebakaran di kamar mayat koneo. Kamar mayat apa, Bun? Seken. Bun, apa terjadi? Di situ ada 20 mayat. 20 mayat. Di situ ada lima mayat luka ringan, 10 mayat luka berat, dan sisanya berhasil melarikan diri dengan selamat. Jelema gelem mayat melaib. Seken ada langsung pengumuman, bagi mayat yang tidak diambil akan menjadi milik panitia. Tadi aja dia milik panitia. Nah, pang sing ngago énggal dalem bangké. Bener. Jadi sambung lu cerita bedik. Ini sing ngurtuk itu, bener. Kenapa? Ada yang ini dijaga. Kali anget. Apa kali anget? Di penyam-nyam sapo gini. Apa judul? Ada di persamaan Gunung Karang, ngiring pemargan dané Empu Eneran. Oh. Kuing. Wan Saplil. Inggih. Gini. Do sampun medal, sugro. Atau waktu tuh ya. Tunas puja rombongan titiang, sudah, sudah, titiang sareng kali sampun sayaga. Suba siaga, cai. Sampun. Itu magenep ramah sih, tenang, tenang ya, naik. Miteng. Satu, dua, tiga. Empat. Empat, tiga, gigi, ayo, agak ada. Tiga dong, tiga dong. Aduh, kena yang galak. Bang, kena itu. Nih. Siap, Cina itu. Oh, iya, emang itu, makan, ngomong ini. Iya, orang kena. Bojo makenang lah. Bojo makenang, dia mati ngomong. Dia siap pun abu aja ya. Ada, ada menteri lengah. Oh, sing ada ambulan sih, Om. Aduh, Bang. Dia jelas nih, abang rumah sakit. Tuh gitu. Angin itu nongeng. Ada nongeng, nongeng. Pasti bungutnya itu ada di aja sama gambar naik. Mbak. Mbak, Mbak. Ya, ya. Iya, iya, ada di dia, ada di dia. Ah, hitungnya lagu dumun naik. Oh, ada muluk-muluk belok. Yang suka ketu deh. Ketu. Jero penabuh, sareng tiang dek nih melajah ngobrol bekelih. Cara orang bekelih gitu. Aduh, belok gitu. Oh. Nah, dua benjangan. Kemudian si Lengeng tadi. Kan sing mangko do satu, dua, tiga, jreng, gitu kan. Kelebihan dia mak gaé. Dia maksud cie. Pangenah ji mantri belok, engké carané. Cik, itu anu, yo. Menyang-menyang satak ni mantri. Asalnya, cie harus ngiring. Oh, asalnya harus ngiring. Nah. Dua, Bang, lah jadi. Dua, nggih. Lu, ampun, lu. Ada ya? Engko pencik nih, gini. Pempas itu, pempas. Ah! Channel. Nggih. Midang. Wah. Ya. Ayo, ya. Sing udah milu buat kuri. Kuri ngiring, aduh, mau kuri kayak kuri barang. Nyap-nyap lah sing ngiring, sing nak buat kuri. Oke, itu. Baik. Ke bawah. Lihat sih. Udah sini, sini, gol gitu. Ini, ini. Ada unduk pareten di muka, benar dia raja di muka. Kemana? Belum, belum. Kita kali setengah sih. Ini, ini, ini. Bil, bil, bisa pelih yang ini. Sing ngerti cepok penu si ore no. Tapi raja di muka, parek di belakang. Mau. Embo ore penu ngerti nek ci. Ci ngerti. Nek ci, ci, ci. Sing dadi ci meci kene. Oke. Kene. Ci. Ini itu. Mula kita nguci, isi munyu-munyu kita. Cing. Jadi, tangannya jadi siapa? Sampun. Udah, udah, mesti kita nih, Mas, ya. Mana tuh kesekan dia ulat, barang ulat apa, seret, ini ada, ini tahu.